Busidongor mazé hás gorí Busidongor báiyaindór uore ze hálottan néki óiye, duniyar uore, duniyar kuna kuna zedún Ruáingga báiyain asé, honó uggúa báiyaindór íde ciríle dilor mazé e hotágan no guzoré dé ki Busidongor hálotor, Busidongor thoónor uore, Busidongor maincór uore endilla zulúm hañskar óibo de yían. Onorár hañsé ze zulúmman néki óiye, Allaye e zulúm yíanor bodolar mazé óito fare onoráre, onorár guná hátá zedún asé beggúle maf gorí douk, onorálla Allah razi ók, Allah taalaye onoráre e zedún báiyain néki cóhid óiye, beizzoti óiye, yíanor bodolar mazé Allah taalaye moóntu cántir zindigi, kúcir zindigi onoráre atá gorók, onoráre bokcíc gorók, yían Allar hañsé onorálla dua gorí. Toi onorá beggúne zano, hókkor jomaát hoóñttu lóti toiyar óiye dé, 2017 lóti. Lekin Busidongor elaka yíanor mazé hókkor báiyainde becá bicí dawot dil. Becá bicí dawot dil, ki buli hoiyé, ki buli hoilé, añárar fúañre onorá juáin ógoi, añárar fúañre milogói, añáráre modot goró, fuain cúain añáráre do, añára ki nam hoó, Mog Bormar mukabalar mazé añára mozbut óiyore tíai fari fán. Lekin Busidongor báiyainde kessú báiyainde, hom báiyainde hotá yían fúnileyó, becíssa báiyainde hotá yían no fúne. Ejja no fúnonor zoriya añárar Busidongor báiyaindór uore edin zulúm sotum óiye dé Allar torfóttun. Allah taalaye beggúnor fottí uggúa báiyaindóre yíanor bodolar mazé, jonnotor mazé yíanor bodola douk, guná hátá beggúnor maf gorí douk, Allah beggúnor razi ói zouk. Toi aññí Busidongor báiyaindóre hás gorí yían hoitám saidde, onoráttu aijjó mouka asé. Mouka asé dé ki, bas góror mazé ek bái dui bái asé, bas góror mazé endilla baf-fut asé, onorá aijjó foijjonto hókkor jomaátoré zodi sáñt dódde óile, anewala zomanar mazé, mustakbelor mazé aibó dé ekkán zomana, 50 bosór baade, 100 bosór baade, onorá mori zaileyó onorár nati futiye azadi hoóde yían lot faibó, dekíbo. Onorá zodi aijjó zodi hókkor báiyaindór fúañre sáñt dódde óile, zetará manúic di faro, báiyain di faro, fuain di faro, ítara báiyain do, fuain do, ar zetará néki ítararé modot gorí faro, ítara modot goró. Ar zetará néki manúic ó di no faror, modot ó gorí no faror, ítara Allar hañsé dua goró. Onorár zubanor mazé Mog Bormaye honó áddi no táke. Onorá eddúr hoilé dó kafi, "Ya Allah, tui hókkor báiyaindóre kamiyab gor. Ya Allah, tui hókkor báiyaindóre modot gor. Ya Allah, hókkor báiyaindóre añára mal doulot di no farir, mal doulot, añárar mal doulot Mog Bormaye hái felaiyé, nuksan gorí felaiyé. Añára duandara, foicá hori, gór duar Mog Bormaye nuksan gorí felaiyé. Ó Allah, añára mal doulot di no farir, añárar fuain cúain Mog Bormaye mari felaiyé, añára fuain cúain di no farir. Ya Allah, tui taráre kamiyab gor. Ya Allah, tui taráre gaibottún hána de, gaibottún soru saman de. Ya Allah, tui taráre hímmot de. Ya Allah, tui taráre kamiyab gor." Tuáñra Allar hañsé homos kom dua óile goró, hókkor jomaátor báiyaindólla buli. Farodde óile jane male modot goró, malor modot goró, janor modot goró, manúic do, ar no farodde óile tarálla dua goró. Onorá beggúnottú aññí maf sai, toi onorá añárálla dua goríba, añára yó onorálla dua gorír, onorár hañsé ze zulúmman néki óiye, yíanor mazé becá bicí onorálla fet furer, Allaye onorár guná hátá maf gorí douk. Ar zedún néki, zedún manúic néki mori giyé dé asé, beggúnore Allaye cóhidor doroja douk. Ar zedún néki zinda asó, beggúnore Allaye decólla báfa sinta goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.